Kalahngan en kupwur akan koaros. Maing ko, re ketin kamweidilahr ngehnen Koht kaselel kan en Pohnpei. Peipewan pahn kupwur sang V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, mie eisek riau, pwililahr kuloak 2 nan sapwellimar station nan tuhkdek. Tepin sapahl e pil luhswei nan program en kamwei. Pwoatet men powe kowe. I peki ken rong, oh rong. Ken ese me koul pwoatet e doke komwi. Eri iet koul en. Sounpwong waluh ih. kei ni aiero, mwekid wet, e rasehng nei luhsango. Eri dahme I en wia, kemwutekin ni omw sendeke, pwe ken kak iang saledeko. Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Labiran mwo kaselel ie, long time no see you, good to see you again. Me kisin kupwurei kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Oh rahn labiran mwo kaselel ie, long time no see you, good to see you in Alabama. Me kisin kupwurei kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to us. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Rahn labiran mwo kaselel ie, long time no see you. Me kisin kupwurei kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Rahn labiran mwo kaselel ie, long time no see you, good to see you in Alabama. Me kisin kupwurei kitailla wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Adios, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Adios, hasta la vista, hasta luego, see you next time. I lella kapinga marangi. Oh ire pesep me kaselel. I lella kapinga marangi. Oh sohte wasa me kaperen. Kawehte me I pereniki. Oh sohte wasa me kaperen. Kawehte me I pereniki. Oh ei liki me tikitikila. Oh pwehki me mware suwed. Oh pwehki de diarada lingano kaperen. Kowe manoke kin ieialahr. Oh pwehki de diarada lingano kaperen. Kowe manoke kin ieialahr. Oh ale rosen kowe uweseli. Pwe ken tamatamaniki ni ie. Ale rosen kowe uweseli. Pwe ken tamatamaniki ni ie. Oh ale rosen kowe uweseli. Kete manoke ieialahr. Pwe sohte wasa me kaperen. Oh kawehte me I pereniki. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selen lioal de primary lines kan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Soutuk. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, kuloak en nan station, kuloak 3 minit 30 daulih, kitail pahn ansou kiset ketlao ketin mwahngih sakaradahn campaign me pahn sang candidate Salter Etse Junior ong seri en Meninkeder Lapalap en wehin Madolenihmw. Iang oh kaselehlie. Ngehi sapwellimomwi candidate Salter Etse Junior ong seri en Meninkeder Lapalap. Oh mwohn mehkoaros I tungoal sakaradahn wahu oh kaping pahn kupwuren Sahm Koht Manaman pwehki rapin kapai oh kalahngan en mour me e ketin sapwellimaniki oh ngehi kitail sapwellime aramas akan. Oh pwehki sakarada wet a pahn patohwan, I tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn mwoalen wahu en Pohnpei, oh pwehki kapehse oh kaping wet a pahn doke mehlel tohn wehin Madolenihmw, I tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn Wasa Lapalap Isipahu nan wahkin wehin Madolenihmw. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken, Waun Kilkent oh Nahnken. Wahu wet en pil kak patoh pahn kupwuren Lepin Madolenihmw, Koroun en Ledo, Lepin Madolenihmw, Liemin en Ledo, Kadindelour, Soumas oh Peliendal, oaralap kan koaros sang atail Lokok lel Lotpa, Wasai, Oloisou kan oh oaralap kan, Isonahleng, Serisou kan oh oaralap kan, Kaunen Pwihn akan, Lengileng Samworo kan, Keidien Mwomwohdiso kan koaros nan wehin Madolenihmw, Kaunen Peneinei Laud oh tikitik kan. Oh pwehki ansou mwahu wet, I pil men tungoalenki wahu oh kaping lap pahn kupwuren Meninkeder Lapalap, Keriau en Meninkeder Lapalap, Speaker en Menintihnsapw 11, oh Menintihnsapw 11 unsek, oh sapwellimomwi peneinei kan koaros. Wahu en pil doke Sounkopwung Lapalap en wehin Madolenihmw, lapalap idihda oh usuhsda kan koaros en Madolenihmw nan national, state oh local government. Wahu oh kaping wet en pil doke pwihn en lih akan koaros, kaminimin en mepwulopwul kan koaros, oh kaping oh wahu lap dokehki mehlel tohn lipduweno en wehin Madolenihmw unsek, pwehki kupwuren utuht oh likilik en kalahngan me kumwail ketin sapwellimanikihong ie nan erein pahr siluh samwa, I wiahkier weliepamwail nan mwomwohd en pwihn en koukosonned en wehin Madolenihmw me pahn ididi nan January en pahr pahn wad, oh wauneki mehlel iengei candidate Mister Walter Adley oh Missus Kiumi Albert Kinmete oh sapwellimomwi peneinei kan koaros. Oh pwehki sohte itar en ansou pwe I en kak patoh wasa koaros oh pahn kupwur koaros en nan wehin Madolenihmw, a I peki ni wahu pwe sakarada wet en pil kak wia katehlapen ei tungoal sakarada en kapehse pahn kupwur akan. Oh pwe I en kak patohla mwowe, I pwindipwin luhk oh I ipwsang sounkawad. I patohwan pwoudki Marital Elias Etse, oh se patohwan kowahki seri wenemen oh grandchildrenki seri ehkan. Towetowehkier wehin Madolenihmw sounpar 52 leledo rahnwet, oh I patoh nan wehwe rahnwet pwe I en pil kak iang kapehse tohn wehi unsek I pil iang patohwan kapidolong ahi tungoal ahd pwehn pil kak iang wia sapwellimen wehi mehn pilipil ong nan doadoahk en rapahki kupwur de usuhs ong mehn kadahr lapalap en wehin Madolenihmw. Oh I peki sapwellimen wehi utuht ong nan ineng en mehn papah oh wia sapwellimen wehi soundoadoahk wet oh koasoandi en doadoahk koaros me ineng iang pahn tohn wehi, e mieier oh e patohier pohn tehpel nin duwen koasoandi en sapwellimen wehi ohpis. Ahpw ma kupwur de koasoandi en wehi pahn depwehkin ie pwukoa de seier wet, a uhdahn pahn poahsoanehki ei tungoal doadoahk de ineng en mehn papah, wehi, madamadau de pepehm en enginkehlap. Pwe soangen kamwahu oh kapai kan me pahn kin mie en kak sair doadoahk en paliamwahu, doadoahk en paliesed, oh kamwahu ong wasahn keiru kan oh pwukoahn keiru kan koaros me kin mie oh mwekimwekid nan wehin Madolenihmw rahnwet. Eri pwehn kair ahi iren sakarada en kapehse oh kaping wet, kitail sapwellimaniki kupwuren minimin ong nan doadoahk en rapahki kupwur de usuhs wet oh koaros ketilong usuhs ni Nopempe 11, 2025, oh doadoahngki manaman en pilipil me Kauno Koht ketikihongehr emenemen kitail sapwellime aramas akan. Pwe aramas kin usuhs pwe ren rapahki kupwuren Koht, ahpw Koht pil ketin koasoanehdi imwilahn usuhs. Ni wahu karakarahk, kapwurehng ngehi sapwellimamwail candidate ong sehr en mehn kadahr lapalap en wehin Madolenihmw, Salter Etse Junior. Kalahngan en kupwurpen koaros, mwein kumwail ketin mwahngih sakaradahn campaign me sang candidate Salter Etse Junior ong sehr en mehn kadahr lapalap. Kitail pahn pil ketilong ketin mwahngih pilipwet sakaradahn campaign pahn sang candidate Strick Sylvanus ong sehr en mehn tiensapw Lepdi Kawenou. Kaselehlie maing ko. Mwail ketin kupwure. Iang oh kaselehlie maing ko. Mwail ketin kupwure, oh I en kak iang wia ei tungoal sakaradahn kapehse. A pwehki sakarada wet e pahn patohwan doke wehin Madolenihmw oh patohwan nanleng, a I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Kauno Koht ieias. Keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sipahu, wahu lap pahn kupwuren Sounahngken en wehin Madolenihmw, Likend ko oh Nahnkeniei ko. Patohwan wauneki wasahi Madolenihmw oh ohl eisek koaros nan Lepdi Kawenou, Nahlain oh seri eisek koaros nan Lepdi Kawenou, lenglengin samworo koaros nan Lepdi Kawenou, kaunen pwihn Kawenou, soumesen Lepdi Kawenou koaros, peliandal kan koaros, oh wahu tohrohr doke iengei candidate kan koaros sang sehr en mehn kadahr kan oh mehn tiensapw kan koaros. Wauneki mehlel tohn Lepdi Kawenou unsek. I patohwanlong ei tungoal ahd pwehn iang wia kisehn sapwellimamwail mehn pilipil mehlel ong ni doadoahk en utuht me pahn wiawi ni Nopempe 11, pahr 2025. I patohwan inengieng mehlel wia pwukoahn weliepen aramas en Lepdi Kawenou nan mwomwohd en mehn tiensapw kapw me kitail pahn ketieng loale ni rahn en usuhs sapahl nan wehin Madolenihmw. Mwail ketin kupwure ie, pwe I sohte pahn Inoukihong tohn lepidi me I pahn patohwan kakehng mehkot, ahpw I pahn patohwan wia uwen ei kak en papah tohn lepidi nan mwomwohd en mehn ntiensapw 12 pak sang ni ei kamehlele me kapaipen wehi uhdahn kin patohsang rehn aramas pwehn wia keirdahn lepidi kan koaros nan wehin Madolenihmw, pwehn wia soanamwahu en kousoan kan nan ehuehu peneinei nan lepidi Kono unsek. Pwe I en patohwan kairala ei tungoal sakarada kan, I patohwan luke tohn usuhs unsek en lepidi Kono, kitail en ketila oh sapwellimanikihda ihs me komw kupwurki en iang wia sapwellimamwail mehn pilipil kesempwal. Kalahngan oh kaselehlie, ngehi sapwellimamwail candidate Strick Silvanus. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, I ketin mwahngih sakaradahn campaign me sang candidate Strick Silvanus ong sehdan mehn ntiensapw lepidi nempe 6 en wehin Madolenihmw. Oh iei met me kaimwisekala sakaradahn campaign speech kan me pahn patohda mwurin sousen rahnwet. mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Maing ko, kalahngan en kupwur kan koaros, mwein ketin komwkomweitikier pohn mourlapin patohwan irepen Munsei, Iei koul me kamwakamwaitewei kupwuramwail kan mwurin sousen rahnwet nan station minit 3 mwohn kuloak 4. Audepen pakair konehng en sansal, pakair ong wehi pokon APSCO pahn patohwan kapes ni wasahn kak pwon Sokehs, Lakapw, Niepeng oh Nialem, November 6, November 7, 2025. Kapes wet koasoanehdi en wiawi kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 mwurin souwas. Nan irair en ansou kapes wet, tengeteng en weren nansapw akan pahn patohwan kolokoldi de ritidi pwehn kolokol onopek mwahu en wehi pokon. Kalahngan en kupwur koaros ki sapwellimamwail kupwur ni tohto minimin. Announcement to the general public: APSCO will be blasting rocks at the quarry site, Ipwal, Sokehs, on Thursday to Friday, November 6, November 7, 2025, from 8 a.m. to 5 in the afternoon. During this time, traffic within the vicinity will be closed for public safety. Thank you for your cooperation. Iei met audepen pakair me kak konehng en sansalong kupwur tohn wehi sang V6AH Radio nan Pohnpei. Kuloak en nan station minit 2 ansou kiset mwohn kuloak 4. solahr rume Koht lingan sang uh. Oh rahnwet I kakiwei patohsaman. Me solahr rume Koht lingan sang uh. Oh rahnwet I kakiwei patohsaman. Me solahr rume Koht. Message ni siluhn July o. Ma ke pahn wiahda ehu party ni pahieu, kitail pahn mih ni pihto. Kitail pahn pakolok, kakalakolok, kitail pahn lel mwohki loak isuh. Pahn mie piru, pahn mie maro, kitail iang kilang fireworks. Pwe mehlel aramas pil men tohn ohpis sang nan quarantine, perenki ahi pahn pil iang kakalak ni party et pwe mihmi tohn nan ndasapwung nan mwahier. I pahn ole nanpwungen aramas ngehi mwo mensahie lel ni pihto. Uhdahn I namenekihda pwe sere pein ko paliwar mwahu, mese mwahu, re pikihdi. I sile me I mwo mwein sasala dai pahn dapwe mehlel. Oh, I sohpeila pali mwahu, re pikihdi. I pil sohpeila pali mwahu, re pikihdi. Uhdahn re paliwar mwahu, re pikihdi, re pikihdi. Pwe re pikihdi. Irail pwunte pikihdi. Re pikihdi. Sohte pikihdi. Pikihdi pali mwahu, pikihdi pali mwahu. Sohte me I kilangada, sohte pikihdi. Pikihdi pali mwahu, pikihdi pali mwahu. Sohte me I kilangada. Irail koaros touda ni lel kihda. Sohsohkihla lokaiahki ihte me I kak nda. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 mwahu, masamwahu. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 mwahu, masamwahu. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 dahme ouraman. Oh, I sohpeila pali mwahu, re pwikine. I pil sohpeila pali mwahu, re pwikine. I pil sohpeila pali mwahu, re pwikine. Re pwikine. Were, re pwikine. Irail kunta pwikine. Sohte pwikine, sohte pwikine. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 mwahu, masamwahu. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 mwahu, masamwahu. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 pwikine. Oe, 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 sohte pwikine. All the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty on thing with a high heel shoe. Drop to the floor, everybody's like, ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do. 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin kamwakamwaid sang radio en Pohnpei nan station en South minit 12 mwohn kuloak 5, kumwail ketin kamwakamwaidkier ngilen koul en Pohnpei, kaselel kan me kamwakamwaidkier kupwur oh tohn wehi sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Six Production. It's a rude boy beat. Hey, we got your boy, rude boy. Reynald Steven and D-Fang. What up? kin mendo. Pwe kin lelki, ndahkihong, kin musiko ko kakale. Bring it, bring it back, baby, bring it, bring it back. Baby, let me take your hand, here we go to the dance floor. Give it to you from the back, rude boys gonna take you to the early morn. 'Cause you sway to the left, and you sway to the right. 'Cause I'm holding on your body till the break of light. Yeah. It's the weekend, it's 12 a.m. Rongorongete me ke men kale, kansoumwahu pwe flamo men. Ahpw dah serepein serepein, ia iren sakau en pasto palien, style en karadar musimusike. Wen ei men tehn oh tehn kalek, mendahkihla ma I pil mek, koword kasaresang ahi sakawe, ma pil sar menda popowe. As long as I enjoy seeing you kakalek, e pwanana, e surakute. Karaputate, karaputate, isi, pwanana. Kasingek, kasingek, mwohn atail pahn mwerehdi. Lokatai, lokatai, kitail pwurala mwohndi. Iang omw koasoamwala, rakade toweri. Kitail kaswei mwohn, I'ma take you home. Sohte kadiro, turn off your phone. Kitail rongorong ko, kitail kataman ko. Hope to do this again, we can go, go, go. Welcome everybody. Let me see you get down on the floor. I like it like oh, kapuredo. Chikiti, chikiti. Mweredi, oh, mweredi. Song is out of mele, luda, ginlali. All these pretty little Saturday got me saying, rude boy, ring ding a ling, ding ding ding, ring ding a ling, ding ding ding. Yeah. Come on, everybody. Let me see you get down on the floor. I like it like oh, kapuredo. Chikiti, chikiti. Mweredi, oh, mweredi. Song is out of mele, luda, ginlali. All these pretty little Saturday got me saying, rude boy, ring ding a ling, ding ding ding, ring ding a ling, ding ding ding. Yeah. Miguel, Miguel. kaide, e kis kaida, e kis kaide, pwe kapwurehda, e kis kaide, pwe irelikihda, e kapwurehda, pwe I pahkihda. Uhdahn pwungki, sohte sapwungki, otieri mweremweredi. Uhdahn pwungki, sohte sapwungki, otieri mweremweredi. Serepein neti uhdahn mehla, serepein neti masawa, otieri, serepein menlau keido, keido mwahu. pein ah kapw me kaselen. Soangen ahi kin lel kidung. Oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu rosen. Saradahn pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Pwoat nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwoat nan pein ah kapw me kaselen. Soangen ahi kin lel kidung. Oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu rosen. Saradahn pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Pwoat nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwoat nan pein ah kapw me kaselen. Soangen ahi kin lel kidung. Oh I pil men kolokoluk. Sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin style en rasehng ehu rosen. Saradahn pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwel. Pwoat nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. nan Pohnpei. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwei. Mwehi kihong wehko dien mwuhr kan. Ei soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific. Mendahte ma ke tohn Hawaii, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukat kesempwal wet. Seren keredi oh kerada. Nan peserengki pwukat kesempwal wet. Mendahte ma ke tohn Hawaii, kalahngan oh sewesehda. Utungada, usada, wiliapa mwahu. Ong Congress en wia, wiliapa likilik. Ong komwi, oh ngehi. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwei. Mwehi kihong wehko dien mwuhr kan. Ei soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific. Mendahte ma tohn Hawaii, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukat kesempwal wet. Seren keredi oh kerada. Nan peserengki pwukat kesempwal wet. Yes, sir. Special dedication is going out to our listeners out there. Number ehu, eri kapwung seli kan Rowe Obi, Lor, Lisa, Sian, Kelly, Honorary, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Simon, Carlo Atipo. All right. So back in the, we mihmi sa. me number one. Sang south and north, east and west, uhdahn ke must to blow. Serepein en Pohnpei, sang en ahmw kaselel, paliwar mwahu, ke pwon mwahu, ke masta mwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, sang en ahmw kaselel, paliwar mwahu, ke pwon mwahu, ke masta mwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Oregon, sang en ahmw kaselel, paliwar mwahu, ke pwon mwahu, masta mwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Ke masta mwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Ladies and gentlemen, I give you V6 Productions. We got your boy Rude Boy, Ray Steven, and Gut. Tell him Gut. Hey. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, kitail pahn ansou kiset kommoaldi sang nan program en kamwaid, kitail ketlahng ketin pwurehng mwahngih de karongepene sakaradahn campaign me pahn sang candidate Salter Rexit Junior ong sehr en mehn keder lapalap en wehin Madolenihmw. Iang oh kaselehlie. Ngehi sapwellimomwi candidate Salter Rexit Junior ong sehr en mehn keder lapalap. Oh mwohn mehkoaros I tungoal sakaradahn wahu oh kaping pahn kupwuren Sahm Koht manaman pwehki irail kapai oh kalahngan en mour me ketin sapwellimaniki oh manaman kitail sapwellime aramas akan. Oh pwehki sakarada wet ah pahn patohwan leng, I tungoal sakaradahn wahu oh peipweni pohn mwoalen wahu en Pohnpei, oh pwehki kapehse oh kaping wet ah pahn doke mehlel tohn wehin Madolenihmw, I tungoal sakaradahn wahu oh peipweni pohn Wasa Lapalap Isipahu nan mwerpin wehin Madolenihmw. Wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken, Wauneki Kent oh Nahnken. Wahu wet en pil kak patoh pahn kupwuren Lepin Madolenihmw, Karoun en Ledo, Lepin Madolenihmw, Liemin en Ledo, Kedin Delour, Soumas oh Peliendal, Werek kan koaros sang Talohkop lel Lohpa, Wasai, oh Leisou kan oh Werek kan, Iso Nahleng, Seri Isou kan oh Werek kan, Kaunen Pwihn akan, Lengileng Samworo kan, Keidien Mwomwohdiso kan koaros nan wehin Madolenihmw, Kaunen Peneinei Laud oh Tikitik kan. Oh pwehki ansou mwahu wet, I pil men tungoal ahneki wahu oh kaping lap pahn kupwuren Mehn Keder Lapalap, Keriau en Mehn Keder Lapalap, Speaker en Mehn Ntihn Sapwunsek ehu, oh Mehn Ntihn Sapwunsek ehu unsek, oh sapwellimomwi peneinei kan koaros. Wahu en pil doke Sounkopwung Lapalap en wehin Madolenihmw, lapalap idihda oh usuhsda kan koaros en Madolenihmw nan national, state oh local government. Wahu oh kaping wet en pil doke pwihn en lih akan koaros, kaminimin en me pwulopwul kan koaros, oh kaping oh wahu lap dokehki mehlel tohn Lipdi Weneu en wehin Madolenihmw unsek, pwehki kupwuren utuht oh likilik en kalahngan me kumwail ketin sapwellimanikihong ie nan erein pahr siluh samwa, me wiahkier weliepamwail nan mwomwohd en pwihn en kou kosonned en wehin Madolenihmw me pahn ididi nan January en pahr pahn wad, oh wauneki mehlel iengei candidate Mister Paulbert Adley oh Missus Kiumi Albert Kinmehde oh sapwellimomwi peneinei kan koaros. Oh pwehki sohte itar en ansou pwe I en kak patoh wasa koaros oh pahn kupwur koaros en nan wehin Madolenihmw, a I peki ni wahu pwe sakarada wet en pil kak wia katehlapen ei tungoal sakarada en kapehse pahn kupwur akan. Oh pwe I en kak patohla mwowe, I pwindi pwunluhk oh I ipwsang sounkawad. I patohwan pwoudki Maritor Elias Etse, oh se patohwan kowahki seri wenemen oh grandchildren ki seri ehkan. Towetowehkier wehin Madolenihmw sounpar 52 leledo rahnwet, oh I patoh nan wehwe rahnwet pwe I en pil kak iang kapehse tohn wehi unsek. I pil iangehr patohwan kapidolong ahi tungoal ahd pwe en pil kak iang wia sapwellimen wehi mehn pilipil ong nan doadoahk en repen kupwur de usuhs ong mehn keder lapalap en wehin Madolenihmw. Oh I peki sapwellimen wehi utuht ong nan ineng en mehn papah oh wia sapwellimen wehi soundoadoahk wet, oh koasoandi en doadoahk koaros me inengieng pahn tohn wehi, e mieier oh e patohier pohn tehpel nin duwen koasoandi en sapwellimen wehi ohpis. Ahpw ma kupwur de koasoandi en wehi pahn dokwehki mie pwukoa de seiloak wet, a uhdahn pahn poahsoanehki ei tungoal doadoahk de inengen men papah wehi madamadau de pepehm en Enginkehlap. Soangen kapwung oh kapai kan me pahn kin mie en kak sair doadoahk en paliamwahu, doadoahk en paliesed, oh kamwahu ong wasahn keiru kan, oh pwukoahn keiru kan koaros me kin mie oh mwekimwekid nan wehin Madolenihmw rahnwet. Eri pwehn kair iren sakarada en kapehse oh kaping wet, kitail sapwellimaniki kupwuren minimin ong me doadoahk en kapel kupwur de usuhs wet, oh koaros ketla usuhs ni Nohpempe 11, 2025, oh doadoahngki manaman en pilipil me Kauno Koht ketikihongehr emenemen kitail sapwellime aramas akan. Pwe aramas kin usuhs pwe ren rapahki kupwuren Koht, ahpw Koht pwe kin ketin koasoanehdi imwilahn usuhs. Ni wahu karakarahk, kapwurehng ngehi sapwellimamwail candidate ong seri en Meninkeder Lapalap en wehin Madolenihmw, Salter Etse Junior. Kumwail ketin mwahngih sakaradahn campaign me sang candidate Salter Etse Junior ong seri en Meninkeder Lapalap. Kitail pahn ketilong ketin mwahngih kilowoht sakaradahn campaign pahn sang candidate Strick Sylvanus ong seri en Mentin Sap, weliepen Deputy Governor en wehin Madolenihmw. Iang oh kaselehlie maing ko. Kumwail ketin kupwureie pwe I en kak iang wia ei tungoal sakaradahn kapehse. A pwehki sakarada wet e pahn patohwan doko wehin Madolenihmw oh patohwan nanleng, a I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Kauno Koht ieias. Keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Sipahu, wahu lap pahn kupwuren Sounahngkenen en wehin Madolenihmw, Likend ko oh Nahnkeniei ko. Patohwan wauneki wasa en Madolenihmw oh ohl eisek koaros nan Lopwudik Kokono, Nahlain oh seri eisek koaros nan Lopwudik Kokono, lengilengen samworo koaros nan Lopwudik Kokono, kaunen pwihn Kokono, soumesen Lopwudik Kokono koaros, peliandal kan koaros, oh wahu tohrohr doko iengei candidate kan koaros sang seri en Meninkeder kan oh Menintieisek kan koaros. Wauneki mehlel tohn Lopwudik Kokono unsek. I patohwanlong ei tungoal ahd pwehn iang wia kisehn sapwellimamwail mehn pilipil mehlel ong ni doadoahk en utuht me pahn wiawi ni Nohpempe 11, pahr 2025. I patohwan inengieng mehlel wia pwukoahn weliepen aramas en Lopwudik Kokono nan mwomwohd en Menintieisek kapw me kitail pahn ketieng loale ni rahn en usuhs sapahl nan wehin Madolenihmw. Kumwail ketin kupwureie pwe I sohte pahn inoukihong tohn Lopwudik me I pahn patohwan kakehng mehkot, ahpw I pahn patohwan wia uwen ei kak en papah tohn Lopwudik nan mwomwohd en Menintieisek keisek riau pak sang ni ei kamehlele me kapaipen wehi uhdahn kin patohsang rehn aramas pwehn wia keirdahn Lopwudik kan koaros nan wehin Madolenihmw, pwehn wia soanamwahu en kousoan kan nan ehuehu peneinei nan Lopwudik Kokono unsek. Pwe I en patohwan kairala ei tungoal sakarada kan, I patohwan luke tohn usuhs unsek en Lopwudik Kokono, kitail en ketila oh sapwellimanikihda ihs me komw kupwurki en iang wia sapwellimamwail mehn pilipil kesempwal. Kalahngan oh kaselehlie, ngehi sapwellimamwail candidate Strick Sylvanus. Maing ko, kumwail ketin mwahngih sakaradahn campaign me sang candidate Trix Silvanus ong seri en Merintieng Sahpw, weliepen Lepidi Kawanau. Oh iei met pwuken sakaradahn campaign speech kan me pahn patohda pali soutepen rahnwet. Minit 3 daulier kuloak 6. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing kupwuramwail nan station ansou kiset. Minit 1 mwohn kuloak 7 mwurin ansou tikitik, kitail pahn ketlahng ketin mwahngih karongepene local news de rohng kan rongen rahnwet, e pahn sansalong kupwuramwail kan ni mahsen en Pohnpei. Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki Soko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnken kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker ka-11 en Pohnpei State Legislature, oh iangahki sounkawada kosonned kan koaros, wauneki Sounkopwung Lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi, oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahda audepen rohng pwukat. Ire keieu iei China Medical Team nan wehin Pohnpei. Rohng sang kempen roson mwahu en wehin Pohnpei. Ni October 29, 2025, Director en kempen roson mwahu, Director Stuart Benias, oh Doctor Nick Santiago patohwan welian kempen wet, oh patohwan kasamwo pwihn en medical team de toahkte ehu sang wehin China ni imwen wenien wehin Pohnpei. Pwihn wet iei saman en toahkte kei sang nan pali kei me iei saman de toahkte en palien saleng, mese oh kapinwar de ENT doctor, saman en urologist de toahkte en mwidihlik de wasa kan me pidada wasahn kainen pihl, saman en hematologist de toahkte en palien nta oh tih, saman en dentist de toahkte en ngih, emen local doctor de sounsawas me kin patohwan doadoahngki tohn tuhke ong wini de alien, de wiepe teikan me kitail kin doadoahngki ong kamwahulahn lohmwohng kan, oh kaimwisekla emen sounkawehwe me pahn kin kadekepene irail akan me anahne sawas ong saman pwukat. Medical team wet koasoandi pwe ren patohdo oh iang patohng sounsawas oh toahkte kan nan wehin Pohnpei, oh patohwanda sawasepen roson mwahu. Medical team wet pahn ieiang kempen roson mwahu en wehin Pohnpei erein sounpar ehu oh patopatohwanda sawas ong tohn wehi. Kempen roson mwahu mehlel Director Benias patohwan wia tungoal kaping ong team wet pwehki utuht, ahpw mehlel government en People's Republic of China pwehki sawas wet patohwan pweida sang ni wehwehpene de miniminpene me mie. Ire keriau iei kapehsepen candidate kan ong usuhs en Madolenihmw Municipal. Rohng sang ohpis en Madolenihmw nan wehin Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 25, wehin Madolenihmw pahn ketiong nan usuhs lap ehu, usuhs en repen kupwur, met ong usuhs en repen dahn weliepen wehin Madolenihmw ong nan seren meninkeder lapalap keieu, meninkeder lapalap keriau, oh weliepe kan ong seren menentiensek. En sansalong kupwur akan mehlel towe kan en wehin Madolenihmw unsek, iet irail candidate kan ong seren meninkeder lapalap keieu oh keriau, oh candidate en menentiensek ong ehuehu lepwidi. Ong ser en meninkeder lapalap keieu, iet irail candidate kan: candidate Salter Etse Junior, candidate Kiyomi Albert, oh candidate Wahlberg Hadley. Ong seren keriau en meninkeder lapalap, candidate Ricky Mudong, candidate Wensner John, oh candidate Semes Silvanus. Ong seren menentiensek lepwidi keieu de Section 1, candidate John Eldenberger, candidate Ernest Santos, candidate Sosper Penias, oh candidate Willianger Pedley. Ong sehr en Mehlengtien Sahpw Lopidi keriau de Section 2, candidate Frankie Manasa, candidate Andreas Hadley, candidate Romina Victor, candidate Roger Olcher, candidate Josper Kalio, oh candidate Romeo Peter Walter. Ong sehr en Mehlengtien Sahpw Lopidi kesiluh de Section 3, iet irail candidate kan: candidate Dickson Inoke, candidate Pilipoi Lukner, candidate Norbert Albert, oh candidate Conwick Ollie. Ong sehr en Mehlengtien Sahpw Lopidi kapahieu de Section 4, iet irail candidate kan: candidate Denson David, candidate Leander Elias, oh candidate Kenny Silvanus. Ong Lopidi kalimau nan sehr en Mehlengtien Sahpw de Section 5, iet irail candidate kan: candidate Watson Philip, candidate Jacqueline Santiago, candidate Benjamin Rosario, candidate Snapto N. Philip, oh candidate Cooper P. Edsel. Ong sehr en Mehlengtien Sahpw Lopidi kaweneu de Section 6, iet irail candidate kan: candidate Strick Silvanus, candidate Rolandster Johnny, candidate Jerome Silvanus, oh candidate Benedict Rosario. Oh keimwsekla Lopidi keisuh nan sehr en Mehlengtien Sahpw de Section 7, iet irail candidate kan: candidate Nicholas P. Petrus, candidate Soster Ose, candidate Newton Robert, candidate Colin A. Colin, oh candidate Gordon Cornelius. Iei irail kan me patohwan kapidolongehr arail tungoal pwe ren iang wia mehn pilipil ong sehr en Meninkeder Lapalap keieu, Meninkeder Lapalap keriau, oh sehr en Mehlengtien Sahpw nan ehuehu Lopidi en usuhs. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie, maing ko. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, kumwail ketin mwahngih rongen rahnwet me sansalehr ni mahsen en Pohnpei. Peipeiohng kupwuramwail kan sang radio en Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan station, minit 7 daulier kuloak 7. Kitail pahn sapahl oh ketin patohwan pousehwei sapwellimamwail tungoal program en kaweid karamwail kan, ni ngilen koul en Pohnpei kaselel kan. Memory. Ih Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei elingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidi sangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kahnde kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worthy new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei kan oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, ohlki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. Yeah. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, 'cause it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, 'cause it's all about you. It's all about you, Jesus. All about you. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. You're looking into my heart, looking into my heart. You're looking into my heart, into my heart. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. Kei Mwarpwok, Likitiktik oh Ih. Kalapw kadaraseria, Kei Domingus, Rowan, rehn family Silo, Akelengakin, rehn family Waki, Kerealin, rehn family Silo. Wala kapw tirohn. Oruh se me pahn nangan Dios. Thank you. Koht aramas awan, seri, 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 Amen.